Okay, guys, welcome back. This is your boy Gary Adams Link. Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. I have my honorable guy here. Celebrity local man. So let's talk about. You remember that woman, make the pastor of Dunamis now. Wait, be name so. Vera. Paul Enenche. Okay, pastor name. The pastor name. Yeah, Paul Enenche, yeah. Make he disgrace somehow. When the woman come later come outside, okay, they come discover say na real graduate she be. Yeah. When she come also come outside again, they beg public, say she no expect say this celebrity lifestyle go find am. Say e need money to sustain that lifestyle. Yeah, yeah. Say she need money to relocate from where she dey stay. She need money for so many other stuff as well. Yeah. Okay. Well, me, I highly criticize am, but you kind of like supported him somehow. Yeah, somehow, yeah. Well, guess what now? The woman wrote something like day before yesterday. She said, "My next move is to go and meet with Davido. You see this celebrity life, I must take am by force. After that, I will go and meet with Sabinus. Make una pray for the latest celebrity in town. I go make all of una proud. Please share to them so that I go reach." As celebrity, wetin she dey into? Na music or na film or na content? Wetin she dey do? I don't know. Na I don't know. That woman na too sha. She need to go back to school again because she no even know wetin she stand for. All the time say lawyer na celebrity. Because you say lawyer na celebrity, man. Even me, I would like to be go back to law school. They dey see celebrity lawyers. I know. But no be this way they come outside. But now, you know, everybody get their own way, make they take dey meet fame. Okay. Maybe na own way. Maybe Okay, now. I should just write am now. Eh? We don't talk about it now. If other people talk about it now, who knows? Maybe I person at Davido be come and be my lawyer. You know Davido. Davido na no be say lawyer. Davido na person make it one day in the moment. Yeah. Davido. The reason why I call Davido name because na only Davido be the only Nigerian entertainer. We go, yeah, we go listen to Make you dey like all those kind of paparazzi. Make you go say, "Come, make we see." Okay. That's why I say my next move is to go and meet with Davido. You go show can say you go see. Then later I say Sabinus, but Sabinus quickly reply and say, "I no dey around o." Correct. But I know say person like Davido, eh? Davido no go answer am. See, no talk am o. No, watch and see. No go answer am. You know that guy, eh? I know Make Davido. You know that guy, maybe like say that Baba. No. That Baba make a Davido talk about that time about Whiskey Baba. Do you know yesterday this guy post screenshot say with Davido still dey secretly view his story. The story how? Anything may post his story, story may post. Davido dey view am. Dey view am till today. Dey view am, but you no talk now. Na but if you social media, na be enter any page I want. If you view am, which guy keep quiet na lie. We guys stay one place. He show screenshot. Now no be social media. Davido touch this guy phone. No, na no be by touch of phone. Eh? I say I'm looking your page through my phone. I carry that one be my business. No, I just want to know. I just want I get your point. I get your point. The time make person go get, they dey chop check another person. So that's why I say, if you sound like that, you can call this woman. There's nothing wrong with that. Vera is a human being. Yes, now. A very nice one for that matter. It's just that the way she dey compose her English no follow, and the way she dey go about things, we no agree on her. But one thing again, now wetin people no agree with, now they always dey come out to be success. Yes, sometimes, yeah. Like if you pick example from Portable, majority of things Portable be dey do that time, nobody agree with her. Everybody say I'm a star. But now e come make her dey popular now. Everybody so everybody come fall in love at the end. Just maybe, if Vera continue, even after this post, Davido no answer am. See post am again. They continuously dey post am. Person like Davido now get time. Baba. Person don advise am. Even though you be anybody fan, Davido now get time. I go advise that woman, we go back to her police work. Because she still dey do am, ba. Very soon she go retire now. You know, because if you say I be direct boss. If you see police work no be government work, we be sabi sack. If you sabi direct, but I don sack am. Why? But dey one place. If you wan be celebrity, comot for my office. Why now? No. But you know, I know. This woman don't know what she wants. There's no need to dey sack person because e dey do im work. You know, and again, you no dey see us, some of those police, make dem still dey go online, go dey tweet. Dem who dey make money on Twitter sef. Yeah, I get the point, but it's that the woman, the way the woman dey do things don dey irritating to me somehow. That's why I give example like Portable. I give example. Eh? Because who knows? Maybe na this way. If you talk and talk again, talk and again, talk and again. Because dem by mistake. You now go come dey pay attention. Because dem by mistake call you out, dem insult you for church. Everybody buy your matter. Apologize, no apologize. The pastor call you, say apologize. Somebody now invite you from Port Harcourt. Bless you with anything wey bless you. You now come back, wan come be no now. You know say that time, eh? Na you be the consent. I be supporter, but I no know say the thing go continue like this. But me, I reason the matter well well. Opportunity comes but once. And if you no try at all to uplift the opportunity, e go bad. You go think am say, "Kai, maybe if I have done this, maybe if I have done that, the thing for work like this, like that." You understand? So that's why I say I no go blame am. To an opportunity be this now for her. It's strong opportunity. Okay, let's watch and see. Strong opportunity. If na me, he's capitalizing on it. But na the way if he say if he work negatively for am, people go forget am. Then, but you go know say he try the best way she can. Davido, she must see Davido. You be so surprised. Davido like all those kind thing. Davido no go call am. Davido like all those kind fizzy. So you go say, "Come, give am small money," and before you know it, you know, I beg you, that time, if Davido see am, na you go sit down and talk say, "Davido, that's a very nice person. He's a very nice person." Na wetin you go think of be that? Yeah, na, yes, na. Wetin you go talk before? That one na come clap for am. Well, it's good though. It's good. It's good. It's good. That man wan just take the celebrity by force. A good move take am. Even speaking about Davido, before I forget this matter sef. Davido said, you know, the other time, me and you dey talk about arenas. Yeah. Say the one make Wizkid don do, or the one make Burna Boy don do. Yeah, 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 yeah. Burna Boy be the first person to sell out stadium. Stadium. We don't know now, but see, e be like say Davido don book Wembley Stadium for London. Okay. He don book am about 60 something thousand capacity. So the thing be say, na wetin he tweet, he say Wembley na sure thing. Na wetin he just tweet be that. You believe say e go fit sell out? No, no, you say you believe say e go fit sell out. E go sell out. Ah, Wembley. E go sell out. E go sell. People go see say dey outside, no space to enter myself. E go sell out. Davido, I'm dey very, very, very sure e go sell out. 60,000 capacity. 60 something thousand capacity. E go sell out. No, no doubt. E go sell out. No doubt. No doubt. Very, very sure of it. I fit play gamble for this one. We'll play gamble. So you go sell am out? I go sell am out. You know say people dey wan even go something just to go have fun though. For e no be about if na celebrity. Well, I no go fit play gamble for Wizkid, Davido. Wetin concern me concern them. You go sell out. Make I go play gamble for Davido matter for a success. Abba. You go sell out. No. No, I think say you go say you no go sell out. You go sell out. No, whether I fit sell am out, I fit sell am out. Oh, that is not my business. Na a cup of tea. But I wish am all the best. I want make all Nigeria sef dey sell out all those concerts. You understand? All of them. The more they sell out, the more we make our name now. Abi? The more we go make our name and everything. Yeah. Understand? I believe people believe say go sell am out. Just like the way Kizz Daniel sell him own out now. Push himself. He no believe am, but he cross am. I don't know how many be that OVO Arena sef, capacity of OVO Arena. I no know. Make I check. OVO Arena capacity. 12,500 capacity. Na him stepping stone be that. So the next one now, go do O2 Arena. O2 how many? O2 na about 20,000 something. This one 12,000. This na 12,000. Yeah, I go be into, man. Yes. Make go do O2 Arena. Na step by step in life now. Make go do O2. Step by step. People sef, you see, if you check Kizz Daniel performance, wallahi. I never watch that him show. I never watch that him show. Kizz Daniel performance, yeah, yeah, yeah. If Na only when him wife come outside with their kids. If their this one no dey careful, eh? If they are, I mean, if they are all those other people like Wizkid and Davido no dey careful, because nowadays people now don dey like good performance. Na good performance, na Davido, Burna Boy for collect fans from Wizkid and collect fans for Davido. Come make you come even one day come big herself. People call like that true performer for lie. Stage performance, yeah. Na stage performance. Stage management. That dey take know say this guy good. The step wey Kizz Daniel dey take, eh? The last performance wey e do, e get one particular, honestly, e try. Okay. E try. If those big boys no understand to dey carry can water dey pour for people body like Wizkid, or to just dey scatter ground, dey allow background song. You come be say na you come dey back up your song. As You dey mime, you come dey mime your song. DJ go dey play your song, you go dey play the chorus. Back up. The back up. Chairman, no time for you. Me, that's why you say you agree. Say you rather go buy Burna Boy ticket. You don do for this matter now. No, na, no, there's nothing to hide the matter now. You don do for this. That's why you agree. Say you go rather go buy Burna Boy ticket, go watch Burna Boy. No, Burna Boy dey, than Burna Boy dey go watch. Burna Boy performance dey very, very nice. Than go watch Davido. Based on performance. Me, Wizkid sef, the performance of Wizkid, if na live song, Wizkid dey try, like sing, e dey relax, dey try. But dancing, all those things, Wizkid body, you know, all those one don comot for him body. Na him leg baba, na him no come fit carry body. E no dey dance again. E just be like one sickler for stage. No, money don make am heavy. Money make am get weight. Money make am get weight. All him bone you dey see na iron. Money make am get weight by force, by fire. So, but with all those performers, make all those people dey perform. Chairman, time go come, eh? Because if you sabi sing, I go listen to your music for radio. Why not? I listen for your YouTube. Where I go watch you perform for? Perform for. Which I go watch? Performance. Na. I just want to see that live. Make I see how you go do am live. Live music, live performance, live dance. If you dey play guitar, if you dey play guitar, I wan see how you take dey like Ed Sheeran. If you dey play guitar, they say you dey sabi to sing without back, I go know. That's why people dey call their Ed Sheeran. How you go change one music to another? How your step? No, Burna Boy dey perform o. Na that Grammy Award performance make me fall for Burna Boy performance. See that Grammy Award performance, bro. See the beating, live beating. No be this one, they no play music background o. At all. Live. So forget all those people. So Davido, Wizkid, when I work on myself o, Kizz Daniel don dey pursue na for back o. Kizz Daniel don dey pursue, we go collect fan for una hand again. Na there na go dey, Portable go come pass you now. Una go there, una go dey throway water. No, na Wizkid dey throway water for fans body. You see them as nothing. I like, no, I like, brother. Okay, why you to? I pay for your show, come your show, you throw me water. Why you throw me water? So that you quench the fire. Who fire? I tell you say fire dey my body. You dey hot. You dey hot. That place dey hot. That is bullshit. That place dey hot. When you stop that shit, when you stop that shit. Quench your fire. I no tell you say fire dey my body. Na him dey sweat, na him dey hot. You know say this year, no be wetin dem do last year o, competition don dey now. Don dey. E dey hot. Competition don dey now. Everybody dey vex. If dem do yeye thing, dem don collect the top three, dem don come for their hand. Na Burna Boy be number one now. Number one Nigeria performance. Make una no lie to una sef. For Nigeria? For Nigeria. No, you say yes. Na Davido. Una forget that thing I talk. Na Davido. The thing is clear, like, Na Davido. Like up NEPA sef. How far with this guy performance, man? I ever seen performance before. Rema, based on stage performance. Ah, sorry, I don forget Rema. Abeg now, Rema. I never settle down watching stage performance. Go watch am. Go watch am. The last time for perform for O2. Chai. See all those people are coming up. Very soon, no go dey hear. Nobody go dey pay. Nobody go want us. Go dey, they no go look your past glory take give you show. Na wetin people like, eh? Wetin people like. In fact, internationally now, people don't even know Burna Boy pass Wizkid and Davido. They don't even know be Davido or Wizkid. No, no talk like that. No, some people, I see some people make Burna Boy don fit penetrate. So Wizkid, Davido, who? But Burna Boy. Yeah, just like Burna Boy. I'm telling you the truth. Na the truth be that. That's why they carry himself eyes, like they carry Odogwu. You understand? He knows. I will not forget this. I know, I no get strength to follow you. Okay, guys, so thank you very much for watching. Boy, Adam Sling. Catch you next time. Peace.